Estos son los 4 efectos de sonido que tienes que empezar a usar. Número 1, los risers. Estos se usan para crear tensión y expectativa antes de un momento clave o un cambio de escena. Número 2, los whooshes. Se usan para dar fluidez y energía a tus transiciones o movimientos de cámara. Número 3, los impactos. Los puedes usar después de los risers para que tenga más fuerza ese momento clave. Y por último, los efectos mecánicos. Son unos sonidos metálicos que se usan para darle textura a tus transiciones. No olvides darle like y seguirme si te gusta esta clase de contenido.